Bonjour, voici donc l'exercice du jour qui va nous permettre de tremper un orteil dans le bain de cette notion mathématique que sont les séries. Petit 1. Montrer que pour tout entier naturel n non nul, l'intégrale de n à n plus 1 de 1 sur t dt est inférieure ou égale à 1 sur n. Petit 2. En déduire que pour tout grand n appartenant à n étoiles, la somme pour petit n allant de 1 jusqu'à grand n des 1 sur petit n est supérieur ou égal à ln de grand N plus 1. Petit 3, déterminer la limite quand grand N tend vers plus l'infini de la somme pour n allant de 1 à grand N des 1 sur n. Vous pouvez vous donner, allez, peut-être 10-15 minutes avant de regarder la correction. Pour le petit 1, on serait tenté, on a une intégrale ici, on serait tenté de la calculer. Surtout qu'on sait la calculer. On connaît une primitive de cette fonction-là, de la fonction qui a t associée 1 sur t, sur r plus étoile, et donc en particulier sur n plus 1, sur l'intervalle n plus 1, n étant un entier naturel non nul. Donc ça va nous donner, en fait, on sait ce que ça va nous donner du ln, en fait. Plus précisément, du ln de n plus 1 moins ln de n. Et il faudrait montrer que ln de n plus 1 moins ln de n est inférieur ou égal à 1 sur n. On pourrait se lancer sur cette voie. Ln de n plus 1 moins ln de n, on peut jouer du ln, donc ça fait ln de n plus 1 sur n. Rappelez-vous que ln de a moins ln de b, c'est ln de a sur b, avec a et b strictement positifs. Et on pourrait se débrouiller pour montrer que ln de n plus 1 sur n est inférieur ou égal à 1 sur n. On pourrait le faire. Il y a beaucoup plus simple. On ne nous demande pas nécessairement de calculer cette intégrale ici. Il y a beaucoup plus simple, et il s'agit tout simplement d'essayer de majorer la fonction à l'intérieur de l'intégrale. Nous savons que la fonction qui a t associe 1 sur t est décroissante sur l'intervalle nn plus 1, sur r plus étoile en général. Sur r plus étoile, donc, a fortiori, à plus forte raison, sur cet intervalle nn plus 1 qui est inclus dans r plus étoile. Un peu mal écrit, mon a fortiori, mon r n'est pas très visible. Hop. Ok, mais qu'est-ce que ça implique? Donc, quel que soit t appartenant à n plus 1, eh bien, 1 sur t, comme t est compris entre n et n plus 1, t est supérieur à n et inférieur à n plus 1, 1 sur t, ça va être l'inverse. 1 sur t va être inférieur à 1 sur n et supérieur à 1 sur n plus 1. J'écris ceci, même si c'est inutile pour nous. C'est vrai, mais ça reste inutile ici parce qu'on voit bien que ceci va nous permettre de conclure. Alors la question c'est, mais comment je me permettrais de rajouter une intégrale à ça et de laisser ça tranquille? Non, en réalité on intègre ça et ça, d'où, par croissance de l'intégrale sur l'intervalle nn plus 1, eh bien, on doit écrire rigoureusement que l'intégrale de n à n plus 1, eh bien, alors, juste par acquis de conscience, je n'ai pas écrit au tout début soit n appartenant à n étoile. On travaille avec... j'ai pas réellement présenté qui était n, l'énoncé me demande de montrer que pour tout n appartenant à n étoile, j'avais ça. L'énoncé n'a pas fixé un n, j'en prends un comme ça. Je travaille pour un n quelconque de n étoile. Et donc, par croissance de l'intégrale sur nn plus 1, l'intégrale de n à n plus 1 de 1 sur t dt, donc là je m'intéresse à ça, à cette partie-là, eh bien, est inférieur ou égal à l'intégrale de n à n plus 1 de 1 sur n dt. Donc, à gauche, j'ai le membre de gauche que je voudrais avoir à la fin, qui est ici, et à droite, en fait, j'ai l'intégrale d'une fonction constante. Il n'y a pas de t, en fait, ici, sur n plus 1. Mais c'est tout simple. Intégrer une fonction constante sur un intervalle donné, je multiplie la constante par la borne du haut moins la borne du bas. Je peux tout simplement aussi primitiver, donc ça nous fait quoi? Intégrale de n à n plus 1
de 1 sur t dt est inférieur ou égal à donc, une primitive d'une constante, eh bien, ce serait la fonction qui a t associe t fois cette constante. Là, ça nous ferait t fois 1 sur n, t sur n, si vous voulez, entre n et n plus 1. Et en fait, on constate quoi, tout simplement? Ben, ça fera n plus 1 sur n moins n sur n. Ça fait n plus 1 moins n sur n, et ça nous fait 1 sur n. On a bien montré que, quel que soit n appartenant à une étoile, eh bien, l'intégrale de n à n plus 1 de 1 sur t de 1 sur t dt est inférieur ou égal à 1 sur n. Attention au concordisme qui serait de dire « Oh, bon, j'ai ça, ni vu ni connu, je vais rajouter une intégrale là et je fais rien ici. » Non, non, il y a bien une intégration qui a été faite des deux côtés. Très bien. Ensuite, on nous demande d'en déduire que pour tout entier grand N appartenant à une étoile, la somme pour n allant de 1 à grand N des 1 sur n est supérieure ou égale à ln de grand N plus 1. En déduire, donc là 1 va servir. Je vais rappeler quand même ce qu'est la somme, enfin ce signe-là, ce que signifie ce signe-là, soit grand N appartenant à une étoile. Donc, pour rappel, somme pour n allant de 1, petit n allant de 1 à grand N des 1 sur petit n, bah, ça veut tout simplement dire la somme des inverses des entiers de 1 jusqu'à grand N. Donc ça, c'est parfois une notation, enfin c'est une notation abusive en fait, parce que grand N pourrait être égal à 1, et auquel cas ce serait juste ça, il n'y aurait pas cette somme-là. Grand N pourrait être égal à 2, auquel cas ce serait juste ici, ce serait juste ça. Et ainsi de suite. En fait, c'est la somme des entiers, des inverses des entiers naturels de 1 jusqu'à grand N. Ok, très bien. J'ai une somme des 1 sur n, des 1 sur petit n. Et nous savons, d'après 1, que quel que soit petit n appartenant à une étoile, eh bien, l'intégrale de n à n plus 1 des 1 sur t, de 1 sur t dt, pardon, est inférieure ou égale à 1 sur n. Comment faire apparaître la somme qui est là? Bah, j'ai une inégalité qui est valable pour tout petit n appartenant à une étoile. Je peux donc faire la somme de ces inégalités pour tous les petits n entre 1 et grand N. Je peux sommer, en fait. Je peux dire que la somme pour n allant de 1 à grand N de ces choses-là, cette quantité qui dépend de petit n, est inférieure ou égale à la somme pour n allant de 1 à grand N de cette chose-là. Marqué, je vais la mettre ici. Donc ça, c'est comme si je l'appelais, si vous voulez, pour mieux visualiser, AN. AN ici. Ça, je vais l'appeler... Est-ce que j'ai du verre? Ah, je croyais avoir du verre. Est-ce que c'est le cas? Essayons. Oui. Ça, je peux l'appeler Bn, si vous voulez. Et bien là, du coup, c'est la somme des Bn. Si j'ai pour tout n appartenant à grand N étoile AN inférieur ou égal à Bn, ben la somme des AN entre 1 et grand N va être inférieure ou égale à la somme des Bn entre 1 et grand N. Ok, mais qu'est-ce que je vais faire avec ça? Donc, ce terme-là m'intéresse. Je le reconnais ici. Maintenant, qui est ce terme-là? Essayons de l'écrire plus clairement, de manière plus claire. Donc, ce fameux terme qui est la somme pour n allant de 1 à grand N des intégrales du coup de petit n à petit n plus 1 des 1 sur t dt. Qu'est-ce que ça veut dire? En fait, on fait défiler les petits n de 1 jusqu'à grand N. Il y a plusieurs intégrales. En fait, on somme plusieurs intégrales. On somme la première, qui est la somme, donc quand petit n vaut 1, de 1 à 2 de 1 sur t dt. Plus, quand petit n vaut 2. Donc imaginons que grand N soit assez grand. La somme de 2 à 3 de 1 sur t dt. J'ai dit la somme, l'intégrale de 2 à 3 de 1 sur t dt. Plus. Et la dernière intégrale qu'on va obtenir, ce sera pour petit n qui sera égal à grand N, et ça sera l'intégrale de grand N à grand N plus 1 de 1 sur t dt. Ok, j'intègre entre 1 et 2, puis entre 2 et 3, puis entre eux, et ainsi de suite. C'est une notation abusive, on est bien d'accord? Donc, en fait, on peut raccorder nos intégrales. Nous intégrons la même fonction entre 1 et 2, puis entre 2 et 3, et ainsi de suite. Il y a Chal qu'on peut appliquer. Ceci, déjà, ça fait l'intégrale de 1 à 3. Ensuite, je vais lui rajouter l'intégrale de 3 à 4. Ça fera l'intégrale de 1 à 4, puis de 1 à 5,
et ainsi de suite. Avec Chal, on obtient que c'est l'intégrale en fait de 1 à grand N plus 1 de 1 sur T dt. Relation de Chal. Ok. Et nous on veut du Ln, mais maintenant on peut appliquer notre savoir qu'on aurait bien aimé appliquer dès la 1, mais ça aurait été inutile ou alors fastidieux, de calculer l'intégrale qui est là en fait. Nous connaissons une primitive de cette fonction qui est la fonction Ln. D'où, eh bien, rappelons que la somme pour n allant de 1 à grand N d1 sur n était plus grande que ça, plus grande ou égale à ça, et ceci, ça nous fait ln de t pris entre 1 et n plus 1. Ce qui nous fera donc ln de grand N plus 1 moins ln de 1. Mais ln de 1, ça fait 0. Finalement. Quel que soit grand N appartenant à n étoiles, nous avons que la somme, je ne sais plus dans quel sens la question voulait, alors, je voulais dans ce sens-là, donc on va le mettre dans ce sens-là, on va être obéissant, somme pour n allant de 1 à grand N d1 sur n va être supérieur ou égal à ln de grand N plus 1. Très bien. J'aurais dû utiliser du rouge, mais c'est pas grave. Pour rester cohérent avec mes couleurs. Alors, on nous demande ensuite de déterminer la limite quand grand N tend vers plus l'infini de la somme pour n allant de 1 à grand N d1 sur n. Voyez voir. Nous venons de montrer que pour tout grand N appartenant à une étoile, ceci était plus grand ou égal à cela. Je ne sais pas exprimer cela autrement. Mais j'ai réussi à dire que c'était plus grand ou égal à cette quantité. Et je veux sa limite. On sait très bien dans quel genre de théorème il faut piocher. Soit gendarme, s'il s'agissait d'une limite finie, et de pouvoir encadrer de l'autre côté, soit une limite infinie, auquel cas un théorème de comparaison serait utile. Et on voit bien rapidement que cette chose tend vers plus l'infini. Et oui. Donc on va tout simplement leur dire que limite quand grand N tend vers plus l'infini de ln de n plus 1 de grand N plus 1, ben c'est plus l'infini. Donc, d'après la question qui précède, et par théorème de comparaison, eh bien, limite, quand grand N tend vers plus l'infini, de la somme pour n allant de 1 à grand N d1 sur n, égale plus l'infini. Ah, c'est court. Voilà pour cette limite. On dit que la série somme pour n plus grand ou égal à 1 t1 sur n diverge vers plus l'infini. Vous aurez toute l'occasion, tout le temps de revenir et de voir ce concept en détail en première année, ce concept de série, qui a trait aux sommes infinies. Alors, ce qui est intéressant à noter, c'est qu'en fait, qu'est-ce que c'est que cette somme-là pour un grand N fixé? Pour un grand N fixé, on a dit que c'était la somme, alors où est-ce que je l'avais écrit? J'avais écrit ça au départ ici, oui. 1 sur 1, plus 1 sur 2, plus 1 sur 3, plus jusqu'à 1 sur grand N. On pourrait se dire, mais on fait que sommer des quantités de plus en plus petites, qui tendent vers 0. Ça devrait se tasser au fur et à mesure, ça devrait tendre vers quelque chose. Eh bien non. Même en sommant des quantités de plus en plus petites, nous pouvons réussir à faire diverger cette quantité, quand grand N vers plus l'infini. Donc, il faut savoir qu'en fait, cette divergence se fait de manière lente mais certaine. Que là, j'ai montré que c'était plus grand ou égal à ln de grand N plus 1. J'aurais pu aussi majorer ça par dire que c'était inférieur à du ln aussi, et montrer en fait que c'est la croissance de cette quantité-là se fait de manière très très lente, mais elle croît lentement mais certainement vers plus l'infini. En fait. De même que la fonction ln croît lentement et certainement vers plus l'infini. Il y a des séries qui sont divergentes et il y a des séries qui sont convergentes. Si j'avais voulu sommer non pas les inverses des entiers naturels non nuls, mais les inverses des carrés des entiers naturels non nuls, j'aurais pu montrer que ça converge. Est-ce que j'ai dit tout ce que je voulais dire aujourd'hui sur ce sujet?
Je pense bien. Oui, non, juste petite. Pour votre culture générale, pour l'année prochaine, cette série-là, on l'appelle la série harmonique, la série des inverses des entiers naturels non nuls. A bientôt pour une prochaine vidéo.